Helo, fy enw i yw Jordan a dwi'n gweithio i Sally Holland. Sally Holland yw Comisiynydd Plant Cymru. Rôl Sally yw gwneud yn siŵr fod bob plentyn yn Cymru yn cael hawliau plant. Hawliau plant yw pethau sydd angen arnoch chi dyfu fyny hapus, iach a diogel. Heddiw byddwn ni'n siarad am Erthygl 24. Mae gen i hawl i bwyd dda. Mae bwyd da yn golygu cael diet cytbwys, felly dwi eisiau i chi gweithio gyda oedolyn yn eich tŷ i wneud cinio'r blasus. Siaradwch am y bwyd rydych chi'n gwneud. Gweld os allwch chi enwi cynhysion rydych chi ei defnyddio. Ydych chi'n gwybod o pa grŵp bwyd mae nhw'n perthyn i? Hwyl!